Pamiarsa, sawatara rahina sadurung ngamargiang pemilu, krama sane jagi pindah memilih kakantenang kanten akeh. Sawatara krama rauh ka KPU Denpasar antuk ngajuang permohonan pindah memilih. Krama inucap ngaptiang sida nganggen hak pilihnyane ring Denpasar. Santukan ipun terdaftar dados pemilih ring genah asalipun, nanging ring rahina pencoblosan nenten mrasidayang budal. Wenten pat prasarat sane patut kajangkepin mangdane sida nglaksanayang pindah memilih ring galahe mangkin. Ketua KPU Denpasar, Dewa Ayu Sekar Anggraini ngwedarang, pendaftaran anggen ring pindah memilih ke KPU Kota Denpasar ngawit tanggal 22 Desember warsa 2023 kantos 15 Desember warsa 2023 sampun matutup. Ring pendaftaran pindah memilih puniki wenten 19 pamidabdab kramane nglaksanayang pindah memilih. Nanging, wantah pat pahan pindah memilih kalanturang ngawit tanggal 16 Januari kantos 7 Februari warsa 2024. Manut Sekar Anggraini, pat pamidabdab pindah memilih sane nadosang madaftar ring genah tiosan ritatkala pemungutan suara inggih punika kramane kantun nglaksanayang rawat inap ring rumah sakit, dados tahanan ring rumah tahanan saha nampenin bencana alam. Pet prade nenten ngranjing ring prasarat inucap, majanten ipun patut milih ring genah asal suang-suang. Kawewehin taler, ngawit tanggal 22 Desember warsa 2023 kantos 6 Februari warsa 2024, kawentenan krama sane madaftar pindah memilih ka Denpasar wenten langkungan 5.000 diri pemilih. Selanturnyane krama sane pindah memilih ka dura Denpasar wenten langkungan 3.000 diri pemilih. Asmara Putra, Bali Post.